Kiambo tekieno inkangwa kongo diantotela. Madi ya masamba manga singene na ngizidi kwa mediaka. Mono kuisa kaka nkuisa nga mamundi ingeto kaka. Yaki kongo mutufofelanga. Awe iluna mavimpi. Mono kikilo kwa kumfu monzambi utakutuvana uluve. Tunam yomoyo tunampe uvimpi. Wamboto yeno lukunda andanga. Luna mavimpi. Kadia ilumbu. Kikele moneka kumumfundi lu yake lu amfutu kididiaka. Ulu mona kadi mbeneva kudifitikisa kunanti anlele kadi kiozi owa ukikilo mbeneva kudifitika kunanti anlele unawakele kikilo angu dizeto mnasivu mona kaka baki dionlele mbeneva kudizinga imono waondo ayo ngizidi kwa mediaka awe kaka ovimpi wone luntonekena uno akina ningizidi moke na yao akundieto akundieto nge wa nkundi ozevo nkundi akuna yandi kancho nkundi akuwasompo nge kwa sompele kwa kino mpumpa kevena kwa ni diambiko ovo kensiku kwa nimpeko ovo omuntu vo sompele kalendi kala dodoko lendinga diangaya itata mpeveza ndinga tata zenda kwa nda mona wa mafebele semeki antika kizolele mokutuko yena kundi omona kaka nkundi akokalanga yani nga mono madi ya masamba manga sengene na ndauna kaka ngene nkundi ame kasompo ako wawo yeno akundi oyoyo kelwa sompelo kuvoso kuisa talo nkundi akukuna nzwandi luza yanga ovuata luza yanga kikilo vuata onge ozevo kunzwa nkundi ame ngita kuenda unkundi ame wasompo mono yakino mpumpa utakuiza yemvuato miaminavo entulu ngaza okuza vana moko mamuntu vo bakazo kwako zita kwingi kitazolenda diakako ekinkuto vuata kina kikilenda sueka ntulu zakoko mkiangindu wa ulukwendela ngaza munanzo zakundienu okuiza vuati ombati wakete nabebokelela nga munakimputelukezo fortuna baby kunjwa nkundi ako kuisanga unawasompa onge nkundi yoyo kunkundi ko umbeni tunza nkaka onkundi ako utakwenda tala onzambi kamvana kwani ntuluza sikilako yani malala manche malala manche mpeke makongo ko ntaunza nkaka makilundele mama na makete intuluza nkundi akuta kwenda tala eni tukavangila ntaunza nkaka za kete kunani makena kwani ye makuku masikilako onge unavo onzambi wavane tuleke nene uvene diako makuku mole kunanima mampuena utakwenda vuatie mvuato mina kimiamboteko kunanzwa nkundi yako nkiangindu utakwenda zao nkiangindu utakwenda zao ngindu zako wao oyakala diandi vo mbwene kamvetelo meso ngeumbeni oyeno mpelu navo lwasompa vo mwene vo nkundi ampile ukalanga yani yaya vo wizidika kumvani kutu ntangwa kumvana kitiko vokavuanda ovo vokaka wake kotanga kwake tunga manga kakuvovo mvutula kavutuka kuna katukidi kavutuka kikilu kuna katukidi utoma kunzaisa vovo kunzwa mokuiza toma vuatanga vuate mvuela inaisweka nitwa onson vuate kinkutu inakisweka mapapayo momamole tomasweka vowo kako unawavuatilo kwizila kunzwa mkukala kota ukala bakafulu kya vuandako lutoma vovanke lunatingi maonsa noka nkundi ame ngindu zankaka kenaza ngindu zankaka kenaza nge kadi ukumwena ngavo muna meso mankundi ampanya mondo akiseke nkundi diaka kose mpanya mkyakalavu nleki yako kyakalavu nleki yako wasedi mosi ngudi mosi kyakalavu mbuta kuvuka zevuata kukunzo aku kavyangilanga koko kadi ntaki ye nkombo kebe bundu anga fulu mosiko
ovo baleke so mna kuku kimose mbazi bositu katule entaki ovo mbasi bositu vaikise nkombo kuza gwana nkombo didi ngentaki ya onto yenti kutomene vamyo bukuta idi navo keluka dingi meso maleka leka ko kya kalavo nleke yako nkundi yako toma kuntela mina kunzo amekaka vo yuwo kako kala vuati la kuizingi ko yu kadiko waongeye taunzanka kongeye kufuatilanga huko wawugeza kote sankiangindo kekuza kote sakuna kwa yakala diako nleke amekwa nindio kavuatila ngo kuna nzwangwandi ukunzwa mekalende vuatile mpile yoko luilwe mvene kalo malongi vo kugwa kwa matadi limako kina besinga onkundi yako kasinga kubotolo yakala diako nleke yako kasinga vaika yakala diako makongo mako mvyokele yoyo luto masala